Lanu, lanu. Ah, parah iya. Apa tadi? Yo, ini dong. Kayu. Iya. Hah? Halo. Bukan kaleng-kaleng ini, guys. Itu la mimpia tu yang kena 2 hari. Sama saya kira ini pare baru tiro lalang. Natiro to buda to. Oh, ambe'ku jo, maka salah-salah mo. Bisa nanti lalu tanda itu. 200 miku. Mane 80. Sola mereka. Lan te matangallo totemo Puang Matua, kirampo dio olo mala'bi'mi, ussabu sangmadatummi, menimang kurre sumanga' pole paraya mati olo mala'bi'mi, tu diona pa'tunduammi panganta'mi, tu tontongmi papayan lako kami mintu' to sangina melo lan te lembang, o Puang Matua. Mipamatoto'kan Puang unnangkaran te pengkarangan dio mai melambi' sae lako attu totemo. Mintu'na to Puang dadi belanna pa'patunduammi sia pa'kaboro'mi lako kami mintu' massola nasang. Iamoto Puang sipatu ma'kurre sumanga' pole paraya mati olo mala'bi'mi. La umpatarru'i te pengkarangan, o Puang Matua, la untarimai tu diona kande silasa tu napasakkarangkan te mai keluarga sisola to maringan lima lan te tondok. Kamu Puang la passakkekan, la mipassakke te kande silasa tu napasakkarangkan keluarga. Na mendadi kamatotoran dio batang kaleki la umpatarru'i te pengkarangan. Dennopa na ia te pengkarangan la rampo marampa', na inde to Puang sangammi tontong la dipudi sia dipakala'bi'. Tontongkomi Puang Matua umpasisangkutubanni te mintu' keluarga, mintu' tondok, sia kami mintu' massola nasang, o Puang Matua. Dennopa na ia te sara tu la dipanata, la dadi situru' lalan pa'poraiammi sangammi Puang tontong la dipudi sia dipakala'bi'. Kitarimai te kande silasa lan te attu totemo Puang lan sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Oh, inde. Rarana ria te. Macam begitu nih bilang. Ada gali pindah situ. Tako, guys, habis putu. Mantap. Oke. Wah, nyatanya Pak itu. Itu preman. Lo kapariku di lan. Lo Papa Irma. Tanda bang.